Lagi bosku, oke ya, untuk mendengar keluhan konsumen kemarin yang katanya, wah lovotnya ini kok mahal harganya ya, karena ini produknya impor ya bos. Untuk menanggapi keluhan itu, makanya sekarang kita sediakan produk yang murah nih bos, kandang lovot lokal ya bos, ini bos, kandang lovot lokal. Ini udah ada pion, tangkringan, sama cukupnya ya bos. Ini harganya terjangkau, cukup dengan harga 100.000 Anda bisa bawa pulang ini kandang lovot lokalnya bos. Lokasinya kita masih tetap sama bos, ini bos, ini di samping pintu masuk parkiran pasar burung pinggir kali ya bos. Di sebelah situ tuh ada truk sampah, truk sampahnya bos. Kalau dari jalan raya Pramuka dari depan sebelah kali kita belok kiri, nah langsung ini belok kanan ada pintu masuk. Nah kita posisinya pas di sampingnya bos. Terima kasih, yuk monggo di order.